yettruccu-d seg wayen i d-nettagem, ayen i d-nettagem, nettagem-it-id di tektabt iqedsen, deg wawal n Ṛebbi, di Linǧil n Lmasiḥ yeddren i lebda. Azul merra fell-awen, aql-aɣ nuɣal-d d abrid n leslak yettkemmilen akka di tikli. Ihi, nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen akked inebgawen-nneɣ n lḥerma, Dda Kamal akked Dda Arezqi. Kečč i d-yennan a Dda Karim, maɛlic. Voilà. Ad nkemmlet kan ihi amecwar, imi abrid mazal-it iḍul. Kamal, ad k-d-nessuter, yeɛni, ma tzemreḍ ad teẓẓalleḍ, ad terreḍ timlilit-agi gar ifassen n Ṛebbi, daɣenni ad d-teẓẓalleḍ akka ɣef igad i ɣ-d-ittmuqulen, xaṭer llan yemdanen akka ḥwaǧen taẓallit, llan wiyaḍ daɣen ur ẓran ara amek i ttẓallan imasiḥiyen. Akka? Kamal, awal ɣur-k. Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-in-rreɣ tadwilt-agi gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi. Ad k-in-rreɣ a Sidi Ṛebbi akk wid d tid i d-ismeḥsisen akka tura, i d-ittwalin s wallen-nsen, i d-ismeḥsisen s imeẓẓuɣen-nsen, d akken a Sidi Ṛebbi ad d-teldiḍ ulawen-nsen i wakken ad fehmen tidet a Sidi Ṛebbi i d-neqqar a Sidi Ṛebbi, i wakken ula d nutni ad kecmen di lferḥ i nella ula d nekni. Amin. Amin. Ad d-nesmekti kan wid i ɣ-d-ittmuqulen akka belli tidwilin i d-nettawi, s tidet, mačči d aɛiwed i d-nettɛawad kan tidwilin-agi, lameɛna ilaq ad neḥṣut d akken yal tadwilt txulef ɣef tayeḍ, yal tadwilt tettawi-d ajdid, tettawi-d, yeɛni, akka, ameslay ɣef wayen nniḍen. Donc, di yal timlilit akkagi, nezmer ad neḥfeḍ ajdid. Yerna ɣas, ad nini, ma yella ɛawden-tt-id akka di tilivizyu, tɛawed tɛedda-d snat tikkal, dima, ma nɛawed-as, d asalqi ara nessalqi, d aḥfuḍ ara d-neḥfeḍ s waṭas. Ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan, nenna-d tigullelt, mačči d lqella n ssɛaya n lxirat n ddunit-agi, lameɛna d win iwumi yefreɣ wul-is ur yesɛi ara Sidi Ṛebbi. Donc, ma nehder f les inquiétudes, ma nehder f uqelleq, ayen yettqelliqen amdan, xaṭer l'inquiétude tgellu-d s lxuf, lxuf igellu-d s wayen nniḍen, daɣenni d ayen, ayagi akk d ayen yessefcalen amdan, dɣa yezmer ad yeɣli maḍi. Donc, ad d-nemmeslay ihi f wayen yeɛnan aqelleq-agi d wayen yettruẓun, yeɛni win yellan, win ixuṣṣen, ur yesɛi ara cci n ddunit-agi. Arezqi, acu, mi ara tesleḍ awal-agi inquiétude neɣ aqelleq, d acu iwumi, yeɛni lefhama tamezwarut ar ɣur-k? Lefhama tamezwarut tettawi, qbala, smektayeɣ-d Lmasiḥ asmi i t-yewwi, akkagi yewwi-t Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad yettwajerreb, meḥsub 40 n yum di ṣṣeḥra, deg uneẓruf, lxali akka weḥd-s, netta yerna yuẓam. Yeqqim azal n 40 n sna, 40 n wussan. Wussan, ur yečči ara. Bon, taktabt iqedsen ur d-tenni ara ur yeswi ara, mi nenna-d ur yečči ara quand même. Après yelḥa, yelḥa deg uneẓruf weḥd-s, sûr yettnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi, yettẓalla, ileḥḥu. Mbeɛd, mi qrib, yeɛni dayen, qrib ad fakken wussan-nni, yeffeɣ-d akka ar ɣur-s cciṭan s ṣṣifa n uzrem. Yeɛni yelluẓ aṭas. Yelluẓ aṭas, yelluẓ, yeɛya, ma teqqimeḍ 40 wussan ur teččiḍ ara, ṣṣbeḥ tameddit, ṣṣbeḥ tameddit, 40 wussan s lekmal-nsen. Ihi yeffeɣ-d ɣur-s cciṭan s ṣṣifa n uzrem akken i s-d-yeffeɣ Adem akked Ḥewwa deg jardin d'Éden. Dɣa yebda ad t-ijerreb. Ini-as ma d mmi-s, netta iwala-t yelluẓ. Ini-as ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ndeh i uẓru-yagi ad d-yuɣal d aɣrum i wakken ad teččeḍ. Axaṭer, voilà. Dɣa ini-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettwakteb, amdan mačči s weɣrum kan ara yečč, lameɛna s yal awal ara d-iffɣen seg imi n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, amdan mačči am ma yečča kan aɣrum, d ayen yelhan uɣrum n lǧetta, mais ma tesɛiḍ taktabt Lqudus, awal n Sidi Ṛebbi, ad t-tesseḍ yal ass, yelha i ṛṛuḥ, d winna aussi d rrbeḥ ameqqran. Yewwi-t daɣen-nni, semḥ-iyi kan, yewwi-t daɣen, iwerra-yas-d tigeldiwin akk n ddunit, lerbaḥ n ddunit merra. Ddunit merra, yenna-yas, voilà, ukad akk tigeldiwin-agi ttunefkent-iyi, ma yella tseǧdeḍ zdat-i, ad k-t-fkeɣ akk ula i keččini. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas, yettwakteb, Ur tettseǧǧideḍ ara zdat n wiyaḍ. Anagar Sidi Ṛebbi kan ameqqran, Baba Ṛebbi ameqqran kan, i zdat i nezmer ad nseǧǧed zdat-s. Twalaḍ amek? Axaṭer yettwakteb. Donc, kuni ass-agi, tigellilt-agi, ilaq ara ɣ-iffeɣ leɛqel, ilaq ara netqelleq, axaṭer tikwal rrbeḥ-agi yettawi-d lexṣara, yettawi-d faruq gar-aɣ d Sidi Ṛebbi. Axir ad nesɛu ciṭṭaḥ, ciṭ-agi n ssɛaya tamecṭuḥt, ad nesɛu ssɛaya tameqqrant di Sidi Ṛebbi taṛuḥanit, wala ad nesɛu aṭas n lerbaḥ, ad nesɛu la relation d tamecṭuḥt akked Sidi Ṛebbi. Donc, ur ilaq ara amdan ad itqelleq ɣef wannect-agi. Le doute neɣ ccek, ayagi d ayen swayes yekkat cciṭan yal yiwen. Ma nwala d akken Adem akked Ḥewwa, asmi akken i ɣlin di ddnub i tikkelt tamezwarut, ttewten s ccek. Est-ce que vraiment Dieu a dit? Donc, ad yezreɛ deg-sen ccek. D annect-agi i yebɣa ad yexdem cciṭan akked Sidna Ɛisa, mi s-yenna, ma yella d mmi-s n Ṛebbi i telliḍ, c'est-à-dire, ma ak-iniɣ tura ay Arezqi, ma yella keččini d argaz, cḍeḥ-iyi-d ad k-d-wteɣ afus. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekk, ma ak-d-iniɣ, ma d ṣṣeḥ kečč d amasiḥi, ayɣer akka d agellil? Ayɣer akka? Tfehmeḍ amek? Ayɣer mačči d amerkanti? Ayɣer ur tesɛiḍ ara? Tfehmeḍ? Ma yella, d ajerreb ula d waki. Donc, c'est-à-dire, ben, nekkini ur cukkeɣ ara deg iman-iw, ẓriɣ d acu-yi, donc, c'est pas la peine ad k-d-wteɣ isem-is, ad k-d-ceḍḥeɣ bac akkenni ad yi-tamneḍ, ccɣel am ugalli, ɣef wayen ɛnan tidet, mi ara d-tiniḍ akka tidet, ad k-iniɣ, aha berka. Donc, galli-yi-d ar d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. S ccek, meḥsub. Yella ccek, ulac la confiance et tout ça. Donc, nekkini, Sidna Ɛisa d ayagi s-yeḍran, ur d-yeɣli ara di ddnub. Ɣas akkenni yezmer ad as-d-ibeggen, yesɛa tazmert ad as-d-ibeggen belli d mmi-s n Ṛebbi i yella, lameɛna ur d-yeɣli ara di lleɛb-ines, di le jeu-ines. Yebɣa ara ad yeddu deg, mačči, axaṭer yenna-yas-d netta ilaq ad ixdem ayenni. Sidna Ɛisa yeẓra, yeḥṣa d acu yella, mačči am yenna-yas cciṭan, ma telliḍ d mmi-s n Ṛebbi, xdem aya, xdem aya, ad k-waliɣ. Yella d mmi-s n Ṛebbi, ur terri ara tmara ad d-isbeggen iman-is tikkelt nniḍen d mmi-s n Ṛebbi, puisque yella d mmi-s n Ṛebbi. Xaṭer d acu-t? D acu-t? D cciṭan. Donc, ur ttesyiɣ ara ad d-beggneɣ iman-iw i cciṭan d acu-yi. Donc, iban d aɛdaw-iw, d aɛdaw-iw, beggneɣ-as neɣ ur s-d-beggneɣ ara, d aɛdaw-iw, d aɛdaw-iw. Tura, bɣiɣ akka ad d-rnuɣ yiwen wawal, axaṭer tusa-d akka lfekra. Cciṭan amek yessexdam imdanen igellilen, yettawi-ten même i wakken ad qemmren leqmer d ameqqran, ad fken akka idrimen, ttqemmiren ama d lkarṭa, ama d luṭu, ayen akka i d-innulfan akka tura yessexdam-iten, i wakken kan ad ten-ixlu. Yezmer lḥal de temps en temps akka ad iḍegger akka yiwen n rrbeḥ ad yawi ccɣel la publicité i ixeddem, mais llan imeɣban msakit wwi-ten ṭṭmeɛ, armi xlan ixxamen-nsen, kksen lqut i warraw-nsen, zenzen ifrijidiren-nsen, zenzen lḥal-nsen, i wakken kan ad qemmren ad d-awin idrimen. Taki daɣen aussi d la tentation du diable, d ajerreb n cciṭan, yewwi-ten-id i wakken ad ten-ixlu, tfehmeḍ? Wagi daɣen ilaq ara amdan ad iɣli deg-s, ay dɣa imasiḥiyen. Voilà. Cciṭan mi iwala Sidna Ɛisa, iwala-t yelluẓ aṭas. Yerna di ṣṣeḥra, ulac wara s-d-yefken ad yečč, ulac akka imezdaɣ. Donc, ɣef laẓ-nni-ines i yelluẓ akken, yeqqim aṭas n wussan ur yečči ara, yenna-yas, err-d adɣaɣ-agi d aɣrum, ma d mmi-s n Ṛebbi i telliḍ. Tu vois? Donc, yewwet-it-id ar uɛebbuḍ, akken i qqaren, parce que yeẓra belli yelluẓ et tout ça. Ccɣel yili yiwen yenɣa-t usemmiḍ et tout ça, s-tiniḍ, ma, ahat raka kada wa kada, ad k-d-fkeɣ ad telseḍ. Tu vois, ad k-d-fkeɣ, ad k-d-ceɛleɣ times ad tesseḥmuḍ. Donc, ɣas akkenni yewwet-it-id s wayen i t-ixuṣṣen s waṭas, Sidna Ɛisa yeṭṭef di Sidi Ṛebbi. Yenna-yas, ala, c'est-à-dire s wawal n Ṛebbi tzemreḍ daɣen ad tidireḍ, mačči s weɣrum kan. Donc, yeɛni, Sidna Ɛisa idufeɛ s wawal ɣef wayen yeɛnan laẓ-is. Kamal. Nekk bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet cchada, yiwwas d yiwen akkagi d amasiḥi, i sin yid-sen d imasiḥiyen. Ihi, llan di Lezzayer teḍra tagi, ẓran, cfiɣ ara akken, akken la wilaya, ruḥen di ccɣel-nsen. Yeṭṭef-iten lḥal di berra. Donc, d amkan d lxali, transport ixuṣṣ. Yiwen umasiḥi yekcem-it utqellaq. Amek ara xedmeɣ, ulac transport, ad neṭṭes dagi-nni, ikumaṣi yettjegellib, ulac, même, wala ɣ-yawin, ucen wala ɣ-yawin, ula ḥedd apayas. Ma d akratyan nniḍen yeqqim di tama-agi, yeḥmed Sidi Ṛebbi, yettaḍsa, yeqqar deg lwaradyu, Alliluya, yeḥmed Sidi Ṛebbi. Iɛedda lweqt ar zdat, amasiḥi-nni Isem-is, amasiḥi i yetqellqen akkenni, d win ur yetqellqen ara akkenni, iɛedda-d lbis yewwi-ten. Donc, d acu ad nefhem i snat n leḥwayeǧ-agi? Nwala belli yiwen yetqelleq, yeffeɣ-it leɛqel, yiwen ur yetqelliq ara, yeḥmed Sidi Ṛebbi, xas akkenni ulaḥ transport kullec, iɛedda-d transport yewwi-ten. Donc, yiwen yesɛedda lweqt-nni deg utqelleq, wayeḍ yesɛedda lweqt-nni deg uḥmad n Sidi Ṛebbi. Mais ččan i sin. Mais i sin yewwi-ten lbis. Donc, win i yetqellqen akkenni, iḍegger lweqt baṭel, iḍegger l'énergie-ines baṭel, iḍegger amek ad d-tiniḍ, même d lqella n liman di Sidi Ṛebbi. Ata, Donc, aqelleq-agi d ayen yeffɣen ass-agi tudert-ik, ay Arezqi, ɣas akkenni tessineḍ-d ula kečč i lewqat iweɛṛen. D ṣṣeḥ. Ssneɣ-d aṭas n lewqat iweɛṛen. Qqimeɣ azal n 14 n ccher ur xdimeɣ ara. Di chômage akkagi, nekkini walfen xeddmeɣ, bdiɣ lxedma à l'âge 17 ans, akken 16 ans, 17 ans, 16, 17 n sna i bdiɣ commencé xeddmeɣ i wakken ad ḥerreɣ aɣrum-iw, i wakken ad ḥefḍeɣ ar kul amek xeddmen akka yimdanen. Alammi qrib, asmi zewǧeɣ, qrib ad sɛuɣ dderya, dɣa tewweḍ-d tmeṭṭut-iw terfed s tadist, asmi d-sɛiɣ aqcic amezwaru, dɣa teɣli-d fell-i, xuṣṣeɣ lxedma. Après qqimeɣ ttḥewwiseɣ, ulac anda ara xedmeɣ, ur ufiɣ ara, ɣelqent-d tewwura, vraiment fell-i wehmeɣ, Sidi Ṛebbi, acu xedmeɣ, s les diplômes-inu et tout, ggumaɣ ad d-afeɣ lxedma. Aggur yettawi-d wayeḍ, aggur yettawi-d wayeḍ, armi i d-ufiɣ iman-iw di 14 n ccher. Mebla. Ṣṣeḥ, di tazwara tqellqeɣ, xaṭer lǧetta quand même teggar-d iman-is, amek akka, acu ara teččeḍ, llan wiyaḍ qqaren-iyi-d, nekkini lekri kriɣ axxam, qqaren-iyi-d, amek ara tekruḍ axxam-ik, amek ara d-tawiḍ ayefki i yemmi-k, acu ara tfehmeḍ, skecmen-iyi-d akk, amek cciṭan i d-yettaṭaki akka. Mbeɛd, akked tmeṭṭut-iw nettẓalla, neqqar-as Sidi Ṛebbi, d keččini i ɣ-d-ifkan akka tudert-agi n dima, d kečč i izemren ad ɣ-d-tefkeḍ aussi aɣrum-nneɣ. Aɣrum-nneɣ n yal ass, tenniḍ-d ssutret-d aɣrum-nwen. Mbeɛd acu d-njerreb? Kul ṣṣbeḥ, kul ass ntett aɣrum-nneɣ. Yewweḍ-d wass asmi d-ilul mmi-tneɣ. David. David, yufa-d ayefki-is n kul ass, leɛmer-is ur yetqelleq. Twalaḍ amek Sidi Ṛebbi yewwi-aneɣ ad nefhem aussi, win yetteklen ɣef baba-s neɣ ur yettarra ara yagi d aɣbel. Ṣṣbeḥ ad isew ayefki-is, tameddit ad isew ayefki-is, ad iles les couches-ines, mbeɛd meqqer-d cwiya, yečča lmakla-is normal. Di leɛmer-is ur yettru ad d-yini, "Ah, xuṣṣeɣ aya neɣ xuṣṣeɣ aya." Nekkini daɣen tiwwi jerrbeɣ, i wakken, xas akken ur xdimeɣ ara, mačči d lxedma i diri, telha lxedma, mais bɣiɣ ad d-iniɣ xas akken ur xdimeɣ ara, kul aggur n kul ccher, Sidi Ṛebbi yettak-d amek ttxelliṣeɣ lekra-nni n wexxam. Ɣer yiwet tikkelt, d bab n wexxam-nni iruḥ-d akkaki, nekkini ḥemmali walu, la duru ulac-itt. Iruḥ ad d-inik ccher-agi sɣur-i. Ɛad din, nwala nekkni nwala afus n Sidi Ṛebbi, neckeṛ-it, nenna-as, "Ɛṭik ṣṣeḥḥa, irkelli, ma lameɛna nuɣal-d nettru, as-neqqar Sidi Ṛebbi, tanemmirt." Xaṭer ulac maḍi. Yiwet tikkelt d akumersi s yiman-is. D akumersi, akumersi, yeɛni yewɛer akkaki cwiya, iḥetteb s duru. Iwweḍ-d ccher n wid ad t-nxelleṣ, daɣen nwet lǧib-nneɣ, ulac tikwal ur nesɛi ara même pas ur nesɛi ad nṣubb akkagi, imir-nni di Rǧawni nezdeɣ, ur nesɛi ara même pas ur nesɛi ad nṣubb ar temdint. Ur nesɛi ara vraiment 100 duru akkagi, ur tt-nesɛi ara ad neṭṭef afurgu neɣ ad naɣ tabagiṭ ṣṣbeḥ. Ad nxeddem-d akka kridi ar yiwet tḥanut. Iwweḍ-d ccher-nni i ak-d-ilaq ad t-nxelleṣ, nwet lǧib-nneɣ ulac, dɣa ruḥeɣ kan ṣṣbeḥ, bac kan nniɣ-as, "Ssefhem-as, neɣ terǧuḍ akka cwiya kumirsu-nni." Dɣa ini-d, "Arezqi, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa," nniɣ-as, "Ini-d ɣef yiman-ik," ini-d, "Ayen akka teqḍiḍ ar kul ccher-agi sɣur-neɣ, ur ttxelliṣ ara." Iwet-d wul-iw akka, ččurent-d wallen-iw d imeṭṭi, ruḥ nniɣ-as, "Ṣaḥit," nniɣ-as, "Ihi ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ruḥeɣ-d i wakken ad k-d-iniɣ, ur tusiɣ ara teṣbreḍ cwiya, imi akka i tebɣiḍ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ad ḥemdeɣ d'abord Rebbi, ad t-cekkreɣ, u ad k-d-iniɣ ṣaḥit i keččini." Ad twaliḍ kan amek uɣaleɣ ḥefḍeɣ amek ur ttqelliqeɣ ara. Xaṭer Sidi Ṛebbi s yiman-is ini-k, wa izeggden dqiqa i leɛmer-is, s uxemmim-is neɣ s uḥebber-is. Tfehmeḍ? Donc, ḥefḍeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Finalement, 14 n ccher-nni qqimeɣ mebla lxedma, qqimeɣ akka di tgellelt, Sidi Ṛebbi iger-d afus-is, ur iyi-yeǧǧi ara, ur yeǧǧi ara tameṭṭut-iw, ur yeǧǧi ara mmi, d'ailleurs ur yeǧǧi ara imawlan-iw, lḥemdullah ar ass-agi. Yeɛni, l'inquiétude-agi-nni d ayen ineffun, Sidna Ɛisa yettak-d lettkal, imi yettarra-d la confiance gar wemdan akked Sidi Ṛebbi ɛlayen. Donc, tesɛiḍ Sidi Ṛebbi d baba-k a Kamal. Tugadeḍ ad teqqimeḍ i ccer? Nekk ad ak-d-iniɣ, Deg wasmi qqleɣ d amasiḥi, atqelleq-agi yekkes-iyi. Axaṭer ẓriɣ belli Tettkaleḍ ɣef Sidi Ṛebbi yal ass? Ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi yal ass. Mi txuṣṣeḍ ɣef lḥaǧa akkagi, ur tt-tesɛiḍ ara, teṭṭalabeḍ-tt i Sidi Ṛebbi? Bien sûr. Sidi Ṛebbi yettarra-yak-d, yettak-ak-d ayen teḥwaǧeḍ. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, tella une relation personnelle gar-ak akked Sidi Ṛebbi, gar mmi-s akked baba-s, baba-s di leɛmer ad yeǧǧ mmi-s i ccer. D wagi i d baba-tneɣ igenwan, baba-tneɣ, yeɛni Ameɣlal, win yeddren, win iḥemmlen tarwa-ines. Dɣa kan Karim, ulac uɣilif, nhedder aṭas, maɛlic. Nettfaraṣ tagnit, lweqt yettɛeddi. Akka. Tikwal neqqar-as a Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d ṣṣber, efk-aɣ-d ṣṣber. Nebɣa ad nili d iṣebbaren n Ṛebbi. Mbeɛd mi ɣ-d-isɛeddi si teswiɛin iḥerṣen, ad nettru. Amek akka Sidi Ṛebbi teǧǧiḍ-aneɣ, amek akka? Netta Sidi Ṛebbi yezmer ad k-yekkes talqit n weɣrum i wakken ad k-yesseḥfeḍ ṣṣber, axaṭer, tfehmeḍ, mačči dɣa ad k-tt-yekkes, ad k-yeǧǧ kan akkagi ad iwali, ad k-ijerreb. Ad k-ijerreb, est-ce que tṣebreḍ? Donc, kečč ɛla ḥal ad tḥefḍeḍ ayen nniḍen. Nekkini axir-iyi ad ḥefḍeɣ ṣṣber wala ad ččeɣ talqimt, axaṭer talqimt ad teččeḍ, ad tt-id-tessufɣeḍ. Ad k-ijerreb dɣa ma yella ad tettekleḍ fell-as neɣ xaṭi. Ṣṣeḥ, s tidet. Par exemple, ad k-kkseɣ lḥaǧa, lḥaǧa-nni ulac-itt, ad ẓreɣ ma yella ad truḥeḍ ad d-takreḍ neɣ ad terjuḍ ad k-d-rreɣ lḥaǧa-nni neɣ ad k-d-fkeɣ tayeḍ. Ma tetqelqeḍ, ma tnekreḍ Ṛebbi, xaṭer llan wiyaḍ i k-d-yennan, ssawḍen qqimen i laẓ, nekren Ṛebbi, reggmen Ṛebbi, sersen-d irkelli igenwan ar lqaɛa, s rregmat. Alors, Sidi Ṛebbi yeẓra acu ixeddem. Akkagi. Akkagi. Nuɣalet tura ar, imi nenna-d les solutions i wayagi. Les solutions, yeɛni lḥulul, akkagi, tifrat s teqbaylit. Kamal iḥemmel taqbaylit. Yeɛni, iban. Alors, Sidi Ṛebbi yefka-d lḥell i wayen yellan. Ayen akk yellan d takerrist i wemdan, d ayen yeɛni ur nettwafham ara, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lḥell, yefka-yas-d tifrat, yefka-yas-d yeɛni, akken i qqaren, ulac aṭṭan ur nesɛi ddwa. Sidi Ṛebbi yefka-d ddwa i yal aṭṭan. Ulamma llan ass-agi di ddunit waṭṭanen ur nesɛi ara ddwa, axaṭer tamusni n wemdan tesɛa tilisa, Sidi Ṛebbi nwala s yisem n Sidna Ɛisa yesseḥla lehlakat-agi-nni. Tesɛiḍ awal, Kamal, ɣef wannect-a? Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli atqelleq, xaṭer nekkni imi ay d-yili yetqelleq yiwen, c'est qu'il y a le problème. Akkagini. Ilaq ad, xaṭer imi yella problème, bnadem dima yettemxemmam s lefhama-ines, as-yini ad fruɣ problème-agi s lefhama-inu. Donc, amzun akken azekka-nni ilaq ad t-ixdem akk ass-agi-nni, or que azekka ur teẓriḍ d acu ad d-yeḍrun. Donc, am ass-a, d win, akken i qqaren akken, yura-d akka di, justement, di la Bible, yeqqar-d, chaque jour suffit sa peine. Yal ass yessekfa i yiman-is. Yal ass yessekfa i yiman-is. Donc, ayɣer ad tqellqeɣ ɣef uzekka, azekka ur ẓriɣ d acu ad d-yeḍrun. Azekka ad tqellqeɣ, ad d-fkeɣ kan lemtel, ad k-iniɣ azekka ad ruḥeɣ ar Wehran, atan yeɣli-d ugeffur, donc, azekka ur zmireɣ ad ruḥeɣ, ahat azekka ad d-icreq yiṭij. Voilà. Donc, uma ara tetqellqeḍ. Voilà. Voilà, donc, amek ad d-tiniḍ, oui, en plus d atlit n lḥaǧa, ur tt-id-nniɣ ara. Azekka-nni ur ẓriɣ ara ma ad idireɣ neɣ ad ffɣeɣ di ddunit-agi-nni. Voilà. Donc, même yella yiwen. Donc, ayɣer ara tidireḍ di leḥzen? Ayɣer tidireḍ di leḥzen? Yiwen yeqqar-as, ad xedmeɣ, ad jemɛeɣ, ad xedmeɣ, ad jemɛeɣ isurdiyen, ad xedmeɣ ikufan, ad rẓeɣ akufi-agi, ikufan-agi mecṭuḥ, ad xedmeɣ akufi ameqqran, ad s-iniɣ i terwiḥt-iw, yetqelliq ɣef uzekka-nni, bac, amek ad d-tiniḍ, bac ad d-iheggi akk ssɛaya iman-is, Sidi Ṛebbi, ini-as ur teẓriḍ ara belli ass-agi yezmer lḥal ad k-id-ḍelbeɣ tarwiḥt-ik ad tuɣaleḍ s igenni. Donc, atqelleq-agi yettili-d ɣef uzekka. Azekka mačči gar ifassen-ik i yella. Azekka gar ifassen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yella. Sidna Dawed yeqqar-d aussi, yenna-k, ayen akk ɛaceɣ di tudert-iw, leɛmer ẓriɣ aḥeqqi yeǧǧa-t Ṛebbi. Win yellan d aḥeqqi ɣer Sidi Ṛebbi, leɛmer yeǧǧa-t Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ? Ma nuɣal-d akka, tukksa utqelleq, win yesɛan akka ṣṣber deg wul-is, yesɛa Lmasiḥ deg wul-is, labud Sidi Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara. D lmuḥal, d lmuḥal ad t-yeǧǧ. Nniɣ-ak yezmer ad t-id-yesɛeddi deg ujerreb akka, meḥsub akka, i wakken kan ad iẓer aniwer yessiweḍ liman-is, meɛna Sidi Ṛebbi ad iẓẓel afus-is di teswiɛt iwalmen, ur yettagad ara. Yenna-yak daɣen, mkul di lemxeṣṣaṣ-nwen, anda txuṣṣem, ẓẓallet, ḍelbet i Bab igenwan, d netta ad ken-id-ireẓqen. Yenna-yak, s kra n wayen ara tḍelbem s yisem-iw ar Baba Ṛebbi, ḥṣut yettwaqbel-awen-d, atan ad d-iteddu. Twalaḍ? Tikwal ad neḍleb i Sidi Ṛebbi, ahat, xas ur d-iwwiḍ ara di teswiɛt-nni n yimiren, mi di lweqt iwalmen, Sidi Ṛebbi yeẓra lweqt iwalmen, imiren kan ad d-ilḥeq. Cfiɣ yiwet n cchada n yiwet n weltma-tneɣ akkagi, tḥekku-d, tella werɛad tumin. Tenna-k baba yessemlal-aneɣ-d, yesnejmaɛ-aneɣ-d akka deg uxxam ṣṣbeḥ, yenna-k arwaḥut ad neqqimet ad neččet ṣṣbeḥ, ad swen akka lqahwa. Yenna-k mbeɛd neqqim ad nettẓalla, yenna-k newhem irkelli, tlata yid-sen atmaten, baba-sen, yemma-tsen, as-qqaren ad neẓẓal ɣef wayen ara nečč, ṭṭabla tefreɣ, ulac acu yellan ɣef ṭṭabla-nni. Mbeɛd netta yenna-as ad neẓẓal i Sidi Ṛebbi, ad neḥmed Sidi Ṛebbi ɣef lmakla-agi d-yersen akka. Dɣa wehmen, ttmesmuqalen irkelli. Yenna-k ikumaṣa yettẓalla: Sidi Ṛebbi, ṣaḥit ɣef lmakla-agi d-tefkiḍ akka, ṣaḥit mi awal-ik yeqqar-d mačči s uɣrum kan amdan i ilaq ad yečč, lameɛna s yal awal d-iffɣen seg yimi n Sidi Ṛebbi. Ihi mi nesla kan i usṭebṭeb, yella wi d-yesṭebṭben ɣef tewwurt, tekker yemma-tsen, tmeṭṭut-nni, truḥ ad tmuqel wakka d-, teldi-d kan tawwurt, tufa yiwet akken tǧaret, yiwet tmeṭṭut, tusa-d, tenna-yas: "Wwiɣ-awen-d timellalin-agi, wwiɣ-tent-id i tǧaret-agi-nwen, atan ufiɣ-tt-id ulac-itt ṣṣbeḥ-agi, ulamek uɣaleɣ yis-sent s axxam, ad wen-tent-fkeɣ kenwi, ma la teččem." Dɣa, akka ula d nettu, tenna-yas: "Ɛṭi-kem ṣṣaḥa, d Ṛebbi i kem-id-yewwin, ɛṭi-kem ṣṣaḥa, tewwi-d tsers timellalin-nni, sewwen-tent-id, ččan timellalin ṣṣbeḥ." Twalaḍ amek Sidi Ṛebbi ur yettaǧǧa ara ula d yiwen. Nitni kkren ẓẓulen s liman, Sidi Ṛebbi yessewjed-asen-d imir-nni kan. Tigi d cchadat, yeɛni, iǧehden akkagi, n yal ass, n tudert d imdanen am nekni, am kenwi, i d-iḥekkun, yeɛni, ayen ttidiren akked Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa yal ass. Kan ad d-rnuɣ akkagi daɣen yiwet n cchada, yiwet tikkelt kra n watmaten akkenni di tmurt, campin di Suq Letnin, di lǧiha-nni n Bgayet, lebḥer. Dɣa, yiwwas akkagi, ẓriɣ ara, tfuk-asen tqerɛet n lgaz i wakken ad xedmen lfaḍur. Ruḥen ad d-aɣen lgaz, ulac, ur ufin ara, ad d-ččaren akka taqerɛet, ur ufin ara. Et puis, donc, c'est un problème, yekker-d yiwen umasiḥi akkagi gar-asen, yenna-yas: "Yyaɣ ad wen-d-iniɣ, ad neẓẓallet, ad neḍleb i Sidi Ṛebbi i wakken ad d-ixdem lmuɛǧiza." Wagi, yeɛni, yenna-t-id Sidna Ɛisa, ini ssutrem i Ṛebbi s yisem-iw, ad wen-d-ittunefk. Kkren-d s tdukli akkagi, nnan: "Sidi Ṛebbi, ulac ayen, yefka-d, netta i d-yefkan lgaz di lqaɛa, amek, netta i..." Alors, ṭelben i Sidi Ṛebbi, nnan-as: "Sidi Ṛebbi, ad k-nessuter, aql-aɣ neḥṣel, ulac amek ara nxemmem lmakla, ger-d afus-ik ɣef tqerɛet-agi, ččar-itt-id." Eh ben, kfan taẓallit, taqerɛet-nni wwin-tt, ruḥen, xedmen-as atiyut, pour eux, teččur-d, xaṭer Sidi Ṛebbi ulac ayen. Wagi d lettkal, lettkal, ccɣel ma d-tiniḍ aqcic abesṭuḥ ar baba-s. Alors, laman total. Eh ben, taqerɛet teččur-d, xedmen-d lefḍur, xedmen-d imensi, terna teṭṭef-asen kra n wussan, dépannin akkenni, yeɛni ɛacen-d une expérience akked Sidi Ṛebbi. Voilà. Tura, voilà. Yeɛni, nezmer ad neḥku yal ass, yal ṣṣbeḥ, yal tameddit ɣef lecɣal-agi-nni ur nkeffu ara. Yelha mkul yiwen, yeɛni, ad ijerreb ad iɛic weḥd-s akkagi, gar-as akked Sidi Ṛebbi. Tura ad uɣaleɣ arma d la relation akked le riche et le pauvre, hein, amek nnaṣiḥa akkagi, imi di ddunit llan wid yesɛan, llan wid ixuṣṣen. Yeɛni, amek tlaq ad tili la relation gar-asen? Tu comprends, Kamal? Ilaq ad nẓer belli wid yesɛan, ama d agella d amasiḥi, ama d agella mačči d amasiḥi. Ilaq ad nẓer belli win iɛawnen aẓawali, ilaq ad nẓer belli yuɣ lewṣaya n Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi i t-id-yumren belli ilaq ad iɛawen ameɛruf. Ilaq belli, ma truḥeḍ ad tɛawneḍ yiwen, ilaq deg uqerruy-ik ad txedmeḍ belli mačči i umdan mi tefkiḍ, tefkiḍ i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi i d-yettwalin di lmexfeyya ad ak-t-id-yerr. Lameɛna tella yiwet n lḥaǧa, imi ara s-tefkeḍ lḥaǧa i yiwen, c'est-à-dire, amerkanti, mi ara yefk lḥaǧa i uẓawali, ur ilaq ara ad, amek ad d-tiniḍ, ad yettjewwiq i medden, walit-iyi-d a medden, aql-i fkiɣ, bac akken i t-id-walin medden. Di tira iqedsen qqarent-d, s tidet ad wen-t-id-iniɣ, yura-d akkagi, qqar-d s tidet ad wen-t-id-iniɣ, lɛibad akka migini ufan la récompense-nsen, ufan, Ur ilaq ara daɣen ad tili tikci akkagi, lemɛawna s les intérêts. Arezqi, donc, s les intérêts, ad fkeɣ i wakken Rebbi ad yi-d-yerr lḥasanat et tout ça, hein. Arezqi, donc, di la relation-agi-nni gar win yesɛan d win ur nesɛi ara, est-ce que twalaḍ kan, Kamal yenna-yak lemɛawna akka, matériel, est-ce que twalaḍ keččini belli tella lemɛawna nniḍen yellan cukkeɣ ahat d tameqqrant, yeɛni d leḥmala. Win yesɛan, yeɛni iḥussen iman-is meqqer ad d-yeknu, win ur nesɛi ara daɣenni ur ilaq ara ad yeḥqer iman-is parce que ddaw i yella, ilaq ad d-yali. Déjà, awal n Sidi Rebbi yeqqar-ak, ma tefkam lḥaǧa ur tt-tefkimt ara s leḥmala, am akken ur tt-tefkimt ara. Xaṭer s kra n wayen ara txedmeḍ mebla leḥmala, mebla lferḥ deg wul, axir-ik ur txeddem ara. Yeqqar-ak usi daɣen, ma yefka wul-ik, ufus-ik ayeffus, lḥaǧa, ilaq afus-ik azelmaḍ ur t-yettwali ara. Yeɛni ilaq ara amdan akka d-yenna akka Kamal ad yettzuxxu, ad ihedder, ata fkiɣ-as, ata ɣniɣ-t, ata ma tefkiḍ lḥaǧa i umeɣbun, i win ixuṣṣen, efk-as-t di sser, xaṭer Sidi Ṛebbi yettwali ayen txeddmeḍ di sser, ad k-d-yerr lexlaṣ-inek, ad k-d-yerr di sser daɣen i lexlaṣ-inek. Donc amdan ilaq ara, d acu kan, awufan yal yiwen yesɛan akka zzyada, yesɛan lerbayeḥ akkagi, yefka-yas Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi ma ak-d-yefka lerbayeḥ, mačči keččini kan weḥd-k, i wakken ad teččeḍ akken ad yimɣur uɛebbuḍ-ik, i wakken ad tferqeḍ i yimeɣban, xaṭer Sidi Ṛebbi ahat ur d-imudd ara akk i yimeɣban, yeẓra lqesd-is, i wakken daɣen ad ijerreb kan amerkanti, ma ad yefk, ma ad iferq aɣrum-is akked win yelluẓen. Ma yexdem ayakagi, Sidi Ṛebbi daɣen ad t-id-irzeq akteṛ. Nwala d akken adrim dima iferraq, ibeṭṭu, ladɣa ma mgar watmaten. Donc ilaq ad tili lxawaq, ad tili leḥmala, ɣas yella wedrim. Le riche, win yesɛan, ad yeḥmel win ur nesɛi ara, ad t-yeqbel akken yella. Win ur nesɛi ara, daɣenni, ad yeḥmel win yesɛan, ad t-yeqbel akken yella. Akka ad tili lxawa, ad tili tdukli. Qqaren-ak ma yella teldiḍ afus-ik, ad d-yeččar, ad yefk ad d-yeččar. Ma yella tɣelqeḍ afus-ik, ayen akken yellan daxel teǧǧiḍ-t ur t-tmuddeḍ ara, ad yerku. Ad yexṣer. Donc axir ad teldiḍ afus-ik, ad tefkeḍ, u ad d-tnefkeḍ. Awi-yaɣ-d ccna n wass-agi, ay Arezqi. Bon, ass-agi ur t-id-cennuɣ ara d ccna. Ad d-awiɣ d asefru. Maɛlic. D gma Remḍan i t-ixedmen, ad t-ibarek Rebbi, vraiment, yefka-aneɣ-d, yeǧǧa-aneɣ-d d lwert. Ini-k, win iteddun d Sidi Rebbi, di tafat ad yili. Lbarakat fell-as ad imɣurent. Ɣef ddnub iṭṭaxer, iḥemmel ala lxir, yezdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan yettak ul yeṣfan i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Win iteddun d Ṛebbi, iǧehhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛren d cciṭan, mi ara t-ijerreb Ṛebbi ad t-iɣleb, ad yili dima di laman. Win iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur yettili leḥzen, ur yettili laẓ, am lmalayekkat, am netta di laxert, wid yellan dinna yakk ferḥen. Win iteddun d Ṛebbi. Ṛebbi iṣeḥḥan yettak ul iṣfan i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Amin. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-d akka asefru-agi. Fehmeɣ-t-id. Nekkini xaṭer yewwi aṭas, nnig win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan wul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. As-d-ɛawdeɣ, ini-ak Dawed, ayen akk d-ddreɣ, leɛmer-iw ur ẓriɣ, aḥeqqi yeǧǧa-t Ṛebbi. Amin. Amin. Ihi, nekni neṭṭef leqsed d akken ad nini kan ih melmi i ilaq ad nini ih, ad nini ala melmi i ilaq ad nini ala. Win yesɛan d aḥbib-nneɣ, d gma-tneɣ, win ur nesɛi ara d aḥbib-nneɣ, d gma-tneɣ, ad nḥemmel-iten i sin, ilaq ad nemyeḥmal afus deg ufus i wakken ad nkemmlet di tikli deg ubrid n leslak, i wakken ad ɣ-tecrek tudert, imi baba-tneɣ yiwen d bab igenwan, d win ixelqen igenwan akked lqaɛa. Ihi, arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekni aql-aɣ yid-wen dima. Neǧǧa-ken di lehna n lxir, di tafat n Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen.